Ku sumo plaser nos por ta kina awe huntu ku famia Gil lo nos habri e Nike Shop nobo den Kaya Grandi, mustrando asina e konvishon, mustrando e solidaridat ku e pueblo di Aruba, invirtiendo den kaya prinsipal unda ku nos hendenan ta bin hasi nan kopranan. Huntu nos a para kinan na komienso di e proyekto, huntu nos lo para kinan tambe pa e finalisashon di e proyekto aki i asina e pas'é over pa e instansia ku ta bai tuma e Main Street over, ku ta bai zòrg pa e marketing, zòrg pa e seguridat, zòrg pa e limpiesa, zòrg pa e lugá aki invershon di pueblo keda na nivel ku nos ta bai lag'é ora ku nos ta kla ku e proyekto aki. Kaya tabata práktikamente abandoná i m'a skohe e lugá aki pa a splika e motibo pakiko lo mi kier a drenta polítika, pakiko mi kier a a kompartí e vishon di e partido di avp, pasobra nan tabata tin un plan pa drech'é i nos ta mira 4 aña mas lat ku nos ta kinan den e fase final di un proyekto sumamente grandi, sumamente ambisioso, ku e plannan no a keda simplemente riba papel, riba un dokumento, sino a kuminsá traha di biaha i ta hopi esfuerso, dia, anochi, hopi strès pisá, pero esei ta e determinashon di e partido aki. I pa mi e ta un honor pa ta forma parti di e team kinan pa mira ku nos ta kreando e ambiente unda empresarionan lo kier bin habri un tienda. E marka tabata tei kaba dor di nos na Aruba varios aña pasá i ya manera ku a pasa varios aña pasá e deterioro ku tabatin e Nike no tabata tei mas. Nos a monta awor aki na nan Ku e vishon nos a aserká Nike atrobe, nos a mustra nan e proyekto, kon Kaya Grandi ta kedando, kon e ta e ta bai bira i nan tambe a bisa ku e vishon ta hopi bunita, e kaya ta bai keda hopi great i mi ta kere ku ban hasiel, dus nan tambe a join nos den e vishon aki i awe nos por por ta pará dilanti di e tienda, e ta un tienda hopi bunita. Famia Gil semper a demostrá konfiansa den nos kaya prinsipal i sigur na momentu ku nos a kuminsá ku e renovashon ku tabatin reto, nan a para firme banda di nos, huntu ku nos pa kera e konfiansa ku e proyekto aki una bes ku e wòrdu realisá lo transformá nos Kaya Grandi i hasi e Kaya Grandi di mas bunita en todo kaso den área Karibe, si no ta den Latinoamérika. Kere un fuerte aplauso p'e hecho ku awe ku orguyo nos por bisa ku nos tin e kaya prinsipal di mas bunita den henter e region aki, algo ku kada arubiano por ta sumamente orguyoso di dje.